أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axinu lenke warini kitabe kurumba fasarinden joppa soninkan xannen di. Ken ɲa ga ni i ga kitabe benbe xilli nanti Manzumatu Ibnul Wardi rahimahullahu ta'ala, manxa Qasidatu Ibnul Wardi, manxa Lamiyatu Ibnul Wardi. Lenki ken ga ɲaano taxe hanan ŋa ke kitabe kundu noxon di muqaddiman ŋa ken dangi halle. O wa girindini suganan sugu ka hanan ŋa, manxa o wa gilli sugana, aywa, a sugun ka hana. A to dangani: اعتزل ذكر الغواني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل. A to dangani: اعتزل, ŋa sehenan ken be dangani kundu. اعتزل, sute, manxa lato, ذكر الغواني, bakka yaxarin karinto mpinkonŋen ŋa. Yaxaru kubenu ga kari bakka kun pinkonŋen ŋa. Yaxaru kubenu ga kari ti haramporoyen ŋa, a do i gemuyen ŋa, bakka du yambanŋunden ŋa, a tan nan sute an na lato bakka kun yaxaru hinkonŋen ŋa. والغزل, a do yaxarin jalande, ken pinkonŋe an na lato bakka ken xayi, an nan sute bakka ken xayi. Yaxarin masalanŋe, yaxarin jalande, tan na lato bakka ken xa hinkonŋen ŋa, an nan sute bakkayi. وقل الفصل, a tan na hatanpancinden digamen koni. Manxa an na hatanpancinde ken sehen koni. Hatanpancinden sehe benbe ga gare, a do tonŋu lagana na kun patanpanci bakka meri. Hi benbe ga hatanpanciye ligini tonŋun do garen naxa, a tan na ken ɲa digamen koni, an nan sehe ti ken ŋa. وجانب, an nan sute, manxa an na lato, من, bakka seren ŋa, من, bakka yemmen ŋa, هزل, ke benbe ga sanga, هزل, ke benbe ga sanga, sere be ga ri dina laga sangen do soye ɲeyi, a tan na lato bakka ken ŋa, an nan sute bakka ken xayi. Manxa an da linŋa dangani xa, an ga tini, اعتزل, sute, manxa an na lato, ذكر الغواني, bakka yaxarin karinto mpinkonŋen ŋa, yaxaru kubenu ga kari ti haramporen du di, i du gemuyen ŋa, a tan nan sute bakka kun pinkonŋen ŋa de. والغزل, a do yaxarin jalandu, yaxarin jalande an na lato bakka ken xayi. وقل الفصل, an na hatanpancinden sehen koni, manxa an na hatanpancinden digamen koni, digame ke be ga tonŋun do gare ɲa ragana na hatanpanci, a tan na ken ɲa koni. وجانب من, a da an na lato bakka seren ŋa, manxa an na lato bakka yemmen ŋa, هزل, yemme ke benbe ga sanga, sere ke benbe ga sanga. Sere ke benbe ga ri dina laga sangen ŋa, a tan na lato bakka ken kaman xayi de. Ke noxu kundu a ga ti ذكر الغواني, الغواني ken ni jamu'u ɲeyi, nxa ma mufradun ni kanna ŋa, a mufradun ni غانية، وهي المرأة المستغنية بحسنها عن الزينة. Yaxare ke be ga kari ti haramporen ŋa bakka yambanŋun ŋa, bakka yambanŋe maxa. Nxa me ke bayta benbe hay keni ke, a ri nusxanu ɲugonu xa noxon di koni moxo tana di, o warini ken xa koni sasa. Nusxanu ɲugonu ti baytan ka hana ke. اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الحق وجانب من هزل. Sasa ken da wure wa ɲaana maniya, اعتزل, sute, manxa اعتزل, lato, ذكر الأغاني, bakka yaxarun pinkonŋen ŋa, والغزل, a do yaxarin jalande, lato bakka ken xayi de. I ga na tan dangani ذكر الأغاني، الأغاني جمع أغنية. أغنية ken jam'u ɲa ni الأغاني. Nxa ma manan ya الكلام بصوت حسن. الكلام بصوت حسن. Seren nan digamu ti xanciren ŋa, a manan ni ken ɲa yi. A ti kun cugana yaxaru kundu, an na kun simme ke toxono, wal ghazal, a di jalande, an na ken xa toxono, maxi jala i toxono. I ga na tanda al ghazal, a ken mana ɲa ni al muhadathatu fil hubb. I go ŋa na yaxaren xanu, a ga digan siru benbenu do digan liŋu benu konna da ŋa ni, kudu ni xanuyen tuyindi yaxare ke yi, i ti ni ken ɲa da ŋa ni al ghazal. Wa qulil haqqa, a ti an na tonŋun digamen koni, manxa an na tonŋun sehen koni. A mana ɲa ni an na tonŋun digamen koni. Tonŋun digame ke benbe ga, ewa, baray, wati wa qulil haqqa, an na tonŋun digamen koni, manxa an na tonŋun sehen koni. Wa janib man, a da an na lato bakka seren ŋa, manxa an na lato bakka yemmen ŋa, hazal, yemme ke benbe ga sanga, manxa sere benbe ga sanga. Yani a mana ni ke be ga ri dina laga sangey, an na lato bakka ken kaman xay. Al hazal, a ken ni diddu al jidd. Diddul jidd. Sobaxunte inne ɲa ni hazal ŋa. Sobe, an ga, sobe ga nta sere be, ken kaman ni maniya, sangana ɲa ni. Ken palle wa ri ni sugun ka hellandi ŋa. A ti, wada'i dhikra li ayyami siba, fal ayyamu siba najmun afal. A ti, wada'i dhikra, wada', a ken ni fi'lul amr. Mabniyun ala sukun, wa hurrika bil kasri, تخلصا من التقاء الساكنين، وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. الذكرى مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف، منع من ظهورها التعذر. A ti o danŋa ni, wada'i dhikra, a ti an na simmewu, an na kun toxono, simmewu kura ga ni toxono, simmewun toxono ŋa ni, da'a ke, ke noxu a ɲa xawa na ɲa sukunu ɲa yi, nxa me ke noxu yi da ɲa kasra ŋa na xirello ayinu ke wure, na sababu ɲa alifu ke benbe haxari ayinu ke halle, bawoni ke be ga na arabun xannen ŋa, a ken noxon di sukununu hilliranta gemme. Ken ɲa n cigi ke noxu yi, i ga da ayinu ke, i ga da xirella wure na ɲa kasra ŋa, ken di ke ta wa xaraŋana, wada'i dhikra, a ti an na simmewun toxono ŋa ni, li ayyami siba, leminaxun kiwun danŋa ni, manxa leminaxu mpaxatinun danŋa ni. Leminaxun kiwun paxati, manxa tugunnaxun kiwun paxati, a ti an na kun simmen toxono, maxa simme do leminaxu ke. Leminaxu ke kiwu ku benu ga dangi, maxa simme do kun ŋa. Bawoni kun ɲa ki danginto ɲa yi, kun ɲa kota danginto ɲa yi, maxa tanŋandu suxulana do kun simmewun batten ŋa. Fali ayyamu siba, a wa leminaxun kiwun danŋa ni, manxa wa tugunnaxun kiwun danŋa ni. Najmun, sane ya ni, afal, ke benbe ga xenu. A mana ɲa ni leminaxu, manxa tugunnaxu, ken kiwu, ken kotanu benu ga dangi, kun sanen da raga nan xenuwa. Kun sanun xenu ke ta, maxa du suxula do kun simmewun batten ŋa. Ken palle a ti o danŋa ni sugun ka sikkandin ŋa. Inna ahla ishatin qadaytaha, dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. A ti o danŋa ni inna ahla ishatin. A ti an na tu bireyen poliŋen ŋa, manxa bireyen poliŋen ŋa, qadaytaha. An da ken dangindi. Soninkan xanne yugo an da ken gesundi. A mana ni maniya bireyen poliŋen ŋa, nan ti an da ken dangindi, an da ken gesundi. Dhahabat ladhatuha, daga munta hinu benbenu ga ken noxon di, kun xa ga daga. Wal ithmu hal, junubu benu ga kite ken noxon di, kun xa ga sabati kahiti derun noxon di, papier derun noxon di. Bawoni ke be ga ni malakiyanun ŋa, i da kun saha an kahiti deren noxon di. Nxa me nusxa ɲugo ti ke baytanka sikkandi joppera ke yi. Inna ahna ishatin qadaytaha. A ga na ɲa inna ahna ishatin, an na tu bireyen po tare tarenten ŋa, qadaytaha, an da ken dangindi, manxa bire tare tarente ke benbe ŋa da dangindi, bire liŋu liŋu ku benbenu ŋa di dangindi, ذهبت لذاتها. N ga da daxamunta hinu benu ɲa ken noxon di, kun daxamunta hinu su dangi. Bire ke daxamun cu su ka humaminton dangi. لذاتها, ken ɲa ni fa'ilun ŋa ذهب ke dangani. Aha, ke wa sagene kati, ewa Aishatu ke. ذهبت لذاتها, bire ke daxamun ŋa kun dangi. والإثم حل, junubun ŋa ken ɲa n xa. A tanna tu bire linŋu ku benbenu i ga di dangindi. Leminaxun paxatin ŋa, man xa tugunnaxun paxatin ŋa. Kun paxatinun cu a haxa dangi keta. A linŋuye ke su dangi keta, junubu ɲa haxa toxi keta. Amanan ni mani xayi, i ga ɲi Allan kute su ɲaana leminaxun kiwun noxon di. I ga ɲi gollu buru benbenu ɲaana leminaxun noxon di, tugunnaxun paxatin ŋa. A ti kullu ŋoyen su dangi, kun daxamen su su ka humaminten dangi. Sasa mani xan toxo, a junubu ɲa haxa toxo keta, a junubun sahante ɲa hayi no ŋa ni keta. Ken biren ŋa, an ken be ga Allan kutene, an tuwaxun na la di, an ga Allan kuteye ke di haxati ke benbe noxon di. Daxamu benu ga kitene Allan kuteye ke di ken paxati noxon di, an tuwaxun na la di kun cu wa dangini de. Nxa ma junubun ŋa, ken ŋa toxo ka hiti deru noxon di de. Ken palle sugun ka naxatandin ŋa a to dangani. واترك الغادة لا تحفل بها، تمس في عز وترفع وتجل. A to dangani, واترك الغادة, an na honnan xayi yaxaren ŋa, an na ken toxono. Honnan xayi yaxare, ken toxono ŋa ni. لا تحفل بها, maxa ɲaxa ɲaxa tayi de. An ga na ken ɲa waxati be, an ga na ken ɲa biran be, dimma benbe yi, تمس في عز. An na lagari dorontaxun noxon di, وترفع, i nan daraja lagana ken ŋurigi kammun ŋa, i nan daraja lagana ken ŋutu kammun ŋa, وتجل, i nan kallankaxundi. An na ɲa sere kallanŋunten xayi. A to dangani sugun ka naxatandin ŋa, واترك الغادة. An na yaxannun toxono ŋa ni, honnan xayi yaxannu, an na kun toxono ŋa ni de, yaxannu ku, i toxono de. I ga na tan dangani الغادة, a ya ni الفتاة, honnan xayi yaxare, yaxanne. Man xa xusunne, a tan na kun toxono ŋa ni, الفتاة التي تتثنى في مشيتها وتميل. Yaxanne be ga na i terene, man xa xusunne be ga na i terene, a ga du mila milandini, a ga du ɲenge ɲengendini. I na ken ɲa xilla arabun xannen di الغادة. Ken ɲa ni ke noxo ya ga ti واترك الغادة. An na honnan xayi yaxannu, honnan xayi xusunnu, an na kun toxono ŋa ni. لا تحفل بها, an na maxa ɲaxa ɲaxa ti ya de. An ŋi murunu, ewa, kudu Allan kuteyen dangani. An ŋi murunu Allan kuteyen dangani. لا تحفل بها, maxa ɲaxami ti ya de. An ga na ken ɲa ta, تمس في عز, an na lagari dorontaxun noxon di. وترفع, i nan daraja lagana ken ŋutu kammun ŋa, na ken ŋurigi kammun ŋa. وتجل, i nan doro. An na dore, an na ɲa sere kallanŋunten ŋa. Sere su ga na yaxannu ku toxono ŋa ni, na honnan xa yaxannu ku toxono ŋa ni, an ma duŋe du ɲaxamini de, an ma duŋe du kapiya, Alla to bakiya, an ken kaman ŋa lagarini dorontaxun noxon di, wa an darajan xa ga i wa ken ŋutu kammun ŋa, wa an kaman xa ga wa ɲaana sere kallanŋunten ŋa, soron maxa, soron ŋa n dorono. وانه عن آلات اللهو أطربت، وعن الأمرد مرتج الكفل. وانه, a tan nan du sugula. انه, a ken ni فعل الأمر ɲa yi, مبني على حذف حرف العلة، وهي الياء، والفتحة قبلها دليل عليها. Hawu ke be ga no i da ken xenundi bakkano, a na ken bulunku bakkano ŋa ni. Ken di sasa wa tini وانه, an nan du sugula. وانه, a tan nan du sugula. فعل الأمر ɲa ni. حرف علة ke, ken bulunki bakkano, ken xenu bakkano ŋa ni ya. Ken di sasa o nda ti وانه, an nan du sugula, a mana nan nan kilun bogu. عن آلات لهو, bakka sangan bono, ken surumadun maxa, man xa bakka sangan bono, ken ɲokkun ŋa, bakka ken ɲokkun maxa. Kun xa ga ni kanna ŋa gambaru ku dagana dagana dimmu ku. Ma kun di me xawaranu dagana. A tan nan du suxula bakka kun ŋa de, kun ɲoku, an nan du suxula bakkiya, kun suruma do, an nan du suxula bakkiya. An alati lahwi, bakka sangambono ken surumadun ŋa, manxa bakka sangambono ken ɲokkun ŋa. Atrabat, kubenu ga da seren lagana ɲaxalindi, kubenu ga seren lagana na ɲaxalindi, manga ɲa ke ta xo an palegene. Wa anil amradi, a da nan du suxula bakka sinqintanŋan xa ga maxa, bakka sinqintanŋan xa yi. Du suxula bakka ken ŋa de, sinqe ga nta hibe, du suxula bakka yi. Ke xa mana ni maniya, honnan xa yigo, a ti an nan du suxula bakka ken xa ga yi de, an na ken xa, an nan du suxula bakka ken xa ga yi, ke be n be sinqe ŋa ma hari bogo halalla. Murtajil kafal, ke be n be hallan kanbon ŋa yonkene, yani ke be tin kanbon ŋa yonke yonkene. A gi sarla sarlandini. Sere be gi hallan kanbo, a ga kun sarlandini, a ga kun yonko yonkono do du batte, a tan na du suxula bakka ken kaman xa yi de. Ke noqu be hay keni ke Ibnul Wardi da kore ɲa na ishara ɲa kati honnan xawun ŋa. Nanti maxa hammin taxu ti ken ŋa, la'allahu, a ra wa ɲaana, i kun paxati ke Lutu soron gollen ɲi ku, ewa, ndi, ewa, i kun paxati Lutu soron gollen ɲi no ŋa ni moxo siri. Xo ken ŋa sanqi duna noxon di lenki moxo be, be su ga tu. Ken ɲa ni a ga tan nan du suxula bakka yigo ŋa, ke be n be ga ni sinqintanŋa ŋa, yigo ke be ga ni sinqintanŋa ŋa, nan du suxula bakka ken ŋa, yani ke be sinqe ŋa hinna ga ma bogu. Murtajil kafal, ke be n be gi hallan kanbon sarlandini do du batten ŋa. A tan na maxa hammin taxuro ken batten ŋa de, bawoni seytaane wa ro nan di, an ga xusantana rono Alla xusen noxon di, an ga Alla kutana. Ke noqu kundu, Ibnul Wardi ga hibe n be konni, ken ɲa ni nanti, an ken nan du suxula, an na lato bakka hoho su ga n suxulana, gelli sangen nonun ŋa, a tan nan du suxula bakka kumpinu su ka homaminton ɲe. A ta dan nan du suxula bakka sinqintanŋa ŋa. Honnan xa yigo be n be sinqe ŋa hinna ga ma bogu, an nan du suxula bakka ken kaman xa yi. A dan nan du suxula bakka, ewa, sere be n be gi hallan kanbon legendini, a gi hallan kanbon sarlandini, ken ɲa ga na tin kanbo, a gi sarlandini do du batte, an nan du suxula bakka ken kaman xa yi. Kuda an na maxa daga ro Alla xusen noxon di.